Om Swastiastu. Inggih Ida Dane sareng sami, para pangubakti sareng sami sane dahat wangiang titiang. Riantukan dane jero pamangku utawi jang banggul Ida Betara riki sampun puput ngatebang miwah ngastawayang bakti utawi aturan Ida Dane sareng sami. Sane mangkin sampun panemaya galah titiang ngiring Ida Dane para pangubakti sinamian jagi nglanturang ngebatiang kramaning pamuspan. Inggih sane mangkin durusang ngrereh genah sane becik, Ida Dane sane lanang mangda ngambil tetikesan malinggih antuk silasana utawi masila. Ida Dane sane istri mangda ngambil tetikesan malinggih matimpuh. Saha nglantur mangda negepang angga duene antuk piranti pamuspan, minakadi sekar warna-warni, kuangen, miwah asep sane sampun kanyitin. Yening sampun sami tegep tur jangkep ring piranti pamuspan, ngiring tunggilang ring sajeroning pikayun duene. Sadurung ngawitin panca sembah, ngiring sareng-sareng ngaturang puja Trisandya. Ngiring kawitin antuk asana. Om prasada astiti sarira siwa suci nirmalaya namah swaha. Pranayama. Om ang namah. Om ung namah. Om mang namah. Kara sudana. Tangan tengen. Om sudamam swaha. Raris tangan kiwa. Om ati sudamam swaha. Tatikesan amustikarana, puja Trisandya ngawit. Om. Om. Om bhurbuwah swah tat sawiturwarenyam bhargo dewasya dhimahi dhyo yo nah pracodayat. Om Narayana hewedam sarwam yad bhutam yasca bahya niskalangko niranjana nirwikalpo nirakyata suda dewa eko Narayana na dwitiyo asti kascit. Om Twam Siwa Twam Mahadewa Iswara Parameswara Brahma Wisnu ca Rudrasca Purusah parikirtita. Om papoham papokarmaham papatma papasambawa trahi mam pundarikaksa sabahvya bhyantara suci. Om ksamaswa mam Mahadewa sarwa prani hitankara Mamuja sarwa papebhyah, palayaswa Sadasiwa. Om ksantawiyah kayika dosah, santawiya wacika mama, santawiya manasa dosah, tat pramadat ksamaswa mam. Om Santi, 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 Om. Inggih, majeng ring ida dane pangubakti sinamian, puja trisandya sampun puput kamargiang. Sane mangkin ngiring nglanturang pamuspan duene antuk ngaturang pancasembah. Raris mawali asepang tangan duene dumun. Nglantur kakawitin sembah kapertama antuk ngunggahang sembah puyung gumanti nunas pangruatan. Raris munggah. Inggih, tedun. Kaping kalih masrana antuk sekar petak uleng kayun duene ring Ida Sang Hyang Siwa Aditya gumanti nglungsur upasaksi. Inggih, munggah. Inggih, tedun. Kalanturang sembah kaping tiga mapiranti antuk kuangen utawi sekar warna-warni kangkep. Uleng kayun bakti duene majeng ring Sang Hyang Ista Dewata, Ida Betara sane malinggih linggih ring pura desa niki. Inggih, durus munggah. Inggih, tedun. Kalanturang sembah kaping papat, mapiranti antuk kuangen utawi sekar warna-warni kangkep. Uleng kayun bakti duene ring Ida Sang Hyang Samudaya, sapisanan nunas wara nugraha Ida. Inggih, durus munggahang. Inggih, tedun, raris sumpang kidik sekar ring karna karakalih utawi ring Siwa Dwara. Inggih, sembah kaping untat mangkin mawali ngunggahang sembah puyung uleng kayun druene ring Ida Betara Parama Suksema. Inggih, durus munggah. Inggih, puput. Inggih, panca sembah sampun puput. Majeng ring Ida Dane pangubakti sareng sami, titiang nunas mangda meneng dumun abos-bos, nyantos dane jero mangku micayang tirta wangsu pada Ida Betara muah bija. Lanturnyane titiang nunas ring dane jero mangku miwah para pangayah mangda ledang micayang wangsu pada Ida Betara miwah bija majeng ring Ida Dane pangubakti sareng sami.